I loko o ka malama, 30 pō. Hoʻomaka ana me um, Hilo. ʻAe. ʻEā. I ka wā hea e hoʻomaka ai ʻo Hilo? Like, okay, Yeah. ʻaʻale ʻo Muku kēia a i ʻole Yeah. Mauli. ʻO, ua hoʻomaka, I mean, ʻike wau ʻaʻale uaki, akā ma ka, ʻo ia kekahi nīnau aʻu, like, Yeah. okay, ʻike wau, ʻōlelo ka ʻalemanaka, January 27, Mm. he, akā, yeah. ma ka wā hea o yeah. Ianuali 27. Yeah, yeah, yeah. No laila, ma ka wā hea e hoʻomaka ai kekahi ka pō? Yeah, so uh, aia e, kula, e, ʻekolu manaʻo kula, I guess is the best. E, okay. Yeah. okay. ʻAe. So, kekahi, ʻōlelo lākou, um, ʻōlelo lākou mai ke kakahiaka a i ke kakahiaka aʻe. ʻAno like me nā, nā, um, No laila ma ka puka ʻana o ka lā? Yeah, yeah, yeah. Ka, okay. Okay. So, and then kekahi kula ʻē aʻe, manaʻo kula, uh, ʻōlelo lākou mai, um, uh, mai ka pō o, you know, um, midnight. midnight Okay, ʻae. Uh, yeah, midnight to midnight. Uh, Ma ka hahai i ka uaki. Ua, ʻaʻole wau ʻike he aha Okay. ka mea a lākou e hahai okay, ana, okay. 'cause ʻaʻohe mea e kuhikuhi aku. He kuhikuhi kahiko kēia kekahi. Yeah, okay, yeah, yeah. Okay. Well, ʻōlelo lākou ma ka puke, right, Okay. i kākau ʻia a, ma, a me ka nūpepa um, ʻōlelo Hawaiʻi. And then aia kekahi mea ʻē aʻe i ʻōlelo ʻia um, mai ka puka ʻana o ka mahina a i ka puka ʻana o ka mahina ʻē aʻe. Yeah. Ka mea i, Okay. ia, ʻAe. yeah. So he ʻano, uh, iaʻu, pololei nā mea ʻekolu. No ka mea, loli kēlā wā e, e um, um, piʻi aʻe ana, right? Piʻi Mm -hmm. aʻe ana ka pō ma kēia pō kēlā pō. ʻAe. He, a ma, ma waena o 55 mau minuke. I, you know, um, Kēlā me kēia lā. Yeah, kēlā me kēia lā. Yeah, ʻAe. yeah, yeah. ʻAno, um, No ka mea, ma ka, ma ke anahulu uh, hoʻonui, yeah. puka ana ma ka kakahiaka. ʻEā, kau ana ma ke kakahiaka. No laila, puka aku, so mai ka pō mua, ʻo ia ʻo Hilo, Hilo. a hiki i ka uh, pō 15, ʻo ia hoʻi ʻo Hōkū, piʻi aʻe ka mahina i ke kakahiaka, nāpoʻo ma ka pō. ʻAe. A laila, mai Mahealani a hiki i Muku, piʻi aʻe ka mahina i ka pō a nāpoʻo ma.